nobena po. Matindog po ang gabos. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo, pagsulsol ng kasalan, kagurangnan kong Heso Kristo, kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tao man na totoo, kagibo asin kagtubos niya mo, nagsusulsol akong gayo nin tudok na pagsulsol nin pagkakasala ko sa imo. Huli kan sinanglitan na pagka-Diyos mo asin, huli ta namumutan ta ikaurog sa gabos. Kaya naguholaw ako nin totoong pagholaw na dai na pagkakasala liwat asin nin paglikay kuman sa mga pag-alaman asin sa gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguholaw man ako nin pagkumpisal asin nin pag-utob kuman kan mga penitensya na itutugon sa ko nin pagkukumpisalan kong padi. Tara kagurangnan kong Diyos, itinudulod ko sa imo ang buhay ko asin ang mga gibo ko, pati ang mga sakit ko. Tabayad ko iyan kan mga kasalan ko, gabos asin, nananarig na gayo ako kan pagkaherak ng daing kasagkoran. Ta ipapatawad mo sa ko iyan, hulit kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus. Asin itatao mo sa ko ang mahal na grasya mo, na iyo kong ikakalikay sa maraot asin ikapagdadanayon sa marahay sagkod pagkagadan ko. Amen. Himno. Bukahon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-umaw mi pagbantog kan ngaran mong nangungurog, ang puso mi hugasan man kan digtang mga kasalan, ano na una siring man sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo ang puso nin mga tao sa pagkamuot sa imo kan pangadyi nin rosaryo. Kan malipotok mong ina si Berhen Santa Maria, asin papagkanigo ang madangog ang pag-agagha. An samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus, sa atubang mo mabantog sa gabos pang mga santos. Huling kasanto-santusan ang aki mong sinanglitan, pagka Diyos kasarukman, nin Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay asin nangaghahade, man sagkod sa daing kapinunan asin daing katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw. O daing kasagkoran na ilaw, ama ka ni kadawang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba mo sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan minindaing katapusan. Huli kan pagwaras mo, patinbugtak kay Maria, na totoong kinibo mo na pinagkakanigon sa kamahalan. Iwanag asin kahalangkawan sa pagkainang totoo kan bugtong mong aki. Inang kasanto-santosan, asin bantog na esposa kan Espiritu Santo. Magdalita ka mahal na Reyna, na ipawaras mo sa imong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala. Tanganing makabalik sa grasya nin kagurangnan tang Diyos. Tanganing iyo magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin sa mga erehiyas, na nagkakapamitbit kan totoong karahayan, pati ikaherak mo sa muya, ang sa mong hinahagan ka ining nobena. Kung magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Amen. Dalit. O malinigon na prinsesa, aki kan Diyos, ama, pinagpataratara ka ni Gabriel pagsugua. An aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo, Umaw ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. o kabanal-banaling Birhen Maria, mantang ika pinagkakanigo na ina kan aki kan Diyos, na daing kasagkoran, na itinao sa imo ang pagkamidbid asin kaliwanagan, na ikanliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, na paliwanagan man kami ngunya na buhay pa, asin sa oras ka sa muyang pagkagadan. Asin tawan mo kami kan bagsik, na sukat ikatumang niya mo sa mga kaiwal nin sa mong kalag, tanganing day kami pag mapanguyog o madayaan kan sa indang mga pagsugot, asin magsari giraray,
an samong pagtubod sa mahal na Dios asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, as sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. O palada na Maria, esposa kanin Espiritu Santo, pinagpataratara ka ni Simeon asin ni Ana, inuumaw kang daing siring kan mga pastores sa Belén, malinaw urog sa salmingan sa imong pagkabirhen. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kay tong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O kagurang nanyamong kasanto-santusan na Birhen Maria, pinili ka nin Diyos na daing kasagkoran, nakikimahera kami sa imo na daimo kami suhayan sa oras din sa mong pagkagadan, na iparayo mo sa mo antibaad ng kapangyarihan din sa mong kaiwal. Amen. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos sa sinurog pakarayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. O ina kan Diyos, Aki, babayeng urog kabini, pagalang man ibinati ni Isabel sa imo ngani, ika an urog kapaladan sa gabos kay ining kinaban, pinili ka na iikdan kan Aki kan Diyos na mahal. Pag umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kay tong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O Birhen Maria, hulita ika ang piniling esposa na namumutan kan Espiritu Santo, asin ta pinakapano kanin grasya, siring man na ikaherak mo sa oras ni sa muyang pagkagadan, na ipagwara sa kalagnya mo ang mga mahamiso na pagkamuot, tanganing humamisa sa mo ang tibaad ng mga sakit digi sa daga. Amen. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kaguranantang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. O simbahan na mapalad ni Santisima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ika ang ilaw, ina ko paliwanagi kan grasya mo ang puso nin mga tao, butungan na mapasai mo. Pamibi sa ikaanom na aldaw. Pinaurog Na inuuntukan asin pinaghingaluan ni urog kadalisay na pagkamuot, Uinang kabanal-banali, nakikimahera kami sa imo, na mamidbid niya mo ang samong mga sala, sa mong pagtatangisan, tanganing maabot niya mo ang langit na kamurawayan, kahirakan mo kami ni dakulang pagkamuot sa kagurang ng Diyos. Magdalita o mahal na Birhen na warasan mo ang samong kalag, kan mapalad na pagkamuot sa Diyos, tanganing iyong magdanay sa muya, ang gibong marhay asin totoong pagkabuhay sa kabanalan, asin tawan mo kami ni marhay na pagkagadan, pati na ninahagad niya mo kaning novena, ikaherak mo sa muya. Amen. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, makakanon sa kaldaw. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kaguranan tang Diyos yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Pag umawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, asin ng Diyos Espiritu Santo. Siring kay tong pag-umaw, ngunyan isin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gozos kay Nuestra Señora de Salvación. Ang simbag po kan gabos, ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon.
Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napaalaw na sumiron, magdalita mong lilingyon. Ilaw mo ang linalaom, sa sakit si mong surugon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa kalangitan nin Angeles kabanal-banalan, sa mabagsikon mong ngaran ang impyerno tinatakigan, minasarig ang kinakban sa pagsurog mo pagtabang. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang pano nin grasya, burabod na pararanga, apostoles patriarkas gabo sa imo naginhawa, ngaran mo abdon misa na, pagtabang mo nakikita. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang pano nin bagsik kang ehersito sa langit, an impyerno an impieles sindagabos na nanakig, masabi ang si imong bagsik urog na sa nananarig. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakabangraw sa labod nin kadagatan, ang tawong nangagsasakay kunyaon sa kahandalan, umapod si imong pagtabang daing liwag maaagaw. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kanin mga kastilyo, ang pagsurog pagtabang mo, ang nakakakusog na gayo urog na sa mga deboto, an umapod kan ngaran mo dainanggad maaano. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog sa kabuyuan, masabi ang si imong ngaran, makakaligtas giraray minsan napapandungan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa puso nin tawo, namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo, na minsan suway sa imo, magbabalik na totoo kung pagsurog kan ngaran mo. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan si imong bangraw kaming mga makasaalan, kan si imong manto sangkuban, hari tuguting masuhay, kundi umibang mag-umaw duman sa kamurawayan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan si imong pag-ampon, asin pagkamaherakon, magdalit ang pagdanayon ta iyuming linalaom, ang bagsik nin Diyos na poon, sa gabos para ampon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antipona. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahan mga nagtatanis, pamibian ang banwaan, anpunaan kapadean, dangugaan mga babaeng devoto sa imo, asinan sa imong tabang mamatean kan gabos na nagaang sa imo. Tuguti akong makapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sa mo ang bagsik laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon ang danay nakarahayan sa hawa kasing kalag, sa tabang ni Maria Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina kan Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon asin makamtan mian kaugmahan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Gawin in pagtusay, Birhen inang mapag-ampon, ina kan Diyos, pinangidam daing kasalan, katagang kang sa pagtubos kan kinabang, 12 gatos na taon na ikauyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa daday mabilang ng mga milagro para sa karahayan kan sa mong mga kalag. Iwanaras mo sa mo, poon ikaapudon, asin arangon mi, sa ngaran ni Birhen de Salvacion. Itinudusay mi sa imo, ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sa God paman. Pano kanin grasya, asin kagayonan, ikaan panalmingan sa mong mga pamilya. Halea sa samuyang mga banwaan, ang mga maraot na gibukan demonyo, asin gibuwaan sa mong runa na paraiso ning kabanalan na Kristiyano, sa irarong kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa mong mga harong, ang pagkaminuotan nin mga mag-agom, an edukasyon Kristiyano, nin mga aki, an espiritu nin pamibig, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos, danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion men anuman na laban sa tugon ni Diyos, urog na kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin nampuna ang mga pamayokan simbahan,
asin ang mga namamahala kan banwaan. Di kayan sa kasalan, asin karatan, ang gabos niya mong katuod, asin pinagkakautangan ng buod. Sangkubihikan sa imong manto, ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninungan. Bendisyon ang samong mga rugaring, ang gabos niya mong paghinguwa, ang samong kabuludan, asin kabaksan, ang samong mga tinanom na ginikanan in samong kabuhayan. Sa bagsikan sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay lugod kami sa pagkamuot, asin paglingkod sa imo. Para sa kamurawayan kan Ama, kay bakan aki, asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Inot po ini bago introduction. Ano, I mean, inot po ini bago din. Bago ako masabi ni kainin. Mo niya nang ikaano na. Ini po muna pag ini. Ang tapos ini na. Tapos, pwede na po ngayon. Pwede na ako. Mga-greet lang ako maray na daw. Pwede na aga ngayon. Kasi na ako mas kaya kung pagkita pa rin. Maray na aga po sa indo mga gabos mga tugang. Ang sa tuya po mga intention ngunya na aldaw. Misa pa sa salamat. Armi Arligue de los Vieres. R.B. Borromeo. Thanksgiving in honor of Our Lady of Salvation offered by R.B. Borromeo. Felicidad Matias. Ami Pepanyo. Emelia Savellana. M.M. Jose Rebiatiaco, M.M. Romel Ropal and family, M.M. Kevin Aguilar and family, Alma Fernandez, Virginia Montero, Paula Pabliso, Jojo Echipare, Jessa Rabacal, Celso Nuida and family, Sandy Yagil, Rivale family, Kayan Repani, Gina Samentar, Emma Maranyo, Marieta Rubiz, Evelyn Marco, Mrs. Lisa Arayo, Rose Ann Shano and family, Mr. and Mrs. Nestor Shano and family, Mr. and Mrs. Romeo and Belen Balbuena, Hector and Arlene Pilar, Arnel and Rosalie Balbuena, Anish and Romeline Raj, Jade and Marie Chris de Lima, Elvis and Marifel Lucena, Lilibeth Penelonia, Nympha Roselada, Juby Amasio, Maria Arevalo, Teresita Roselada, Lourdes Lagyap, Rosalia Lagyap, Nenita Rex, Janet Cornell, Rosemary Tanaw,
Chit Ragos, Mr. and Mrs. Roderick Ampelocchio, Marlene Salceda, Violeta Escarilla, Marisa Felisa Nieto, Saverosa family, Salveraro and family, Necio family, Samson family, and Sabater family, Sheila May Raro Vernades and family, Relieves family, for the gift of life, Salvador, Rhea and Oroyo family, Kyle Valladolid and family, Lani Romano and family, Jopet Fernandez and family, Teresita Yuste and family, Espino Relucio family, Evelyn Fernandez, Remedios family, Nedeas family, Redutas family, BPC Mayao, Desa and Lu Buisa and family, Arlo and family, Ali Saysay, Seth Mendoza, Mr. and Mrs. Nicolas Segovia Jr. and family, Gerland family, Katigum family, Christopher John Katigum, Ana and Carl Año Nuevo family, Mr. and Mrs. Eva Reliores, Diana Rose Malanak, Juliet Villaflor, Rodolfo Colar, Bernardo Avila and family, Cecil Villarreal and family, for the gift of life of Emma and Leo Rebato. And another petitions for Jack Tagle, Jack Academy Corporation, Kylie Joy Felizarte, Sheila Salofranio, Melba Salgado, Joel Nieto, and special intention of Chelsea Pauline Seno. Para sa kalag, Nestor Ernesto Dominador, Lourdes Domingo, Gina Pedro, Antonia, Antonieta, Mario Sr., Leonarda, Junmar, Rogelio Sr., Remenegildo, Vivian, Juanito Jr., Juanito Sr., Edgar Rodolfo, Stella, Felipe Sr., George Melencio Solidad, Felipe Jr., Consorcia, Benjamin, Jeromiel, Julian, Socorro, Dolores, Concepcion, Epifanio, Amalia, Pamphilo, Florentina, Inocinta. At para po sa gabos ng mga kalag, dolot ni Rebiotiaco family, Saberola family, Desa and Lu, Buisa and family. Diyos maray na aga sa Indo mga tugang, si Kristo na sa tong kagurangnan, nagbuot na itaw sa to ang sa iyang ina, si Virhen Maria, na sa tuya man maging ina, huli na maimbot sa katukdoan kan sa iyang aki, si Maria iyo ang sa tuyang giya, sa dalan pasiring sa kaligtasan, na binuksan ni Kristo kan mga lyabe, kan langit, isinarahuli kan kasaklan, kan sa tong mga magurang. Kuyugan niya to ang mga hulit, asin paarog kan sa tong mahal na ina. Ngunya na aldaw,
Yan na po. Mapon. Gunyana aldaw, yao kita sa ikaanom na misa novenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Sa tuya pong celebrante, iyo po si Reverend Father Jojit Borromeo. Matindog na tabi ang gabos sa pag-awit sa pagpoon. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Magagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat iniingat niya kapamahalan ng alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat tumaan mo ang mga dakilang bagay, banal sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat inaarawan sa Anak at Espiritu Santo, banal sa ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat iniingat niya mababa ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang
ngaran ka nama, kan aki, kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Rumdumuntan mga kasalanan sa tuyang naginibo, sa tuyang pagmundoan, makimahera kita sa Diyos, napatawadon kita, sa gabos na mga kasalan na sa tuyang naginibo. Ngunyang gabos kita masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako ni mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, magpuring sala ko. Kaya nangangati ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katurinongan, sa mga taong marahayan mo. Inoong mamikay, yawin ka, sinasambawin ka, pinapamuraway ka. Pinapasalamatan ka, ulikan na kula mo, kamurawayan. Kakuranggan na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakawan. Kakuranggan na kibugtong Yesu Kristo, kakuranggan na Diyos, Kordero ka Diyos, api ka naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang, ay napi kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinabang, nakuhaan sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa ka naman, kaheraki kami. Na ikasanaan manan, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamulawayan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Mamili kita.
O Diyos na nagpili kay Santa Mariang Birhen, inakan para ligtas, nangungurog sa kapakumbabaan na sing kadukaan, warasan namimibi kami, na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paro, makautop nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin ang bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Huli kay Hesu Kristong kagurangan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin nagahali, kasarokan ni Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagpadara pa nin mensahe ang kagurangnan ki Ahaz. Maghagad ka nin tanda sa kagurangnan na sa imong Diyos. Pwedeng ang tanda, hali sa iraron, kan kinaban, magmagadan, o hali sa kaitaasan nin langit. Nagsimbag si Ahaz, dai ako mahagad din tanda, habo kong baloon ang kagurangnan. Nagsabi si Isaías, pagdangog kun siring, kapag-arakian ni Haring David. Dikit pa daw sa saindo ang pagbalo, magpagkamatinios tin magtawo, tabinabalo panindo ang pagkamatinios tin sa kong Diyos. Kaya ang kagurangnan mismo ang matao sa Indonin tanda. May sarong daraga na mangingidam asin mga ngaki nin lalaki. Asin aapo doon siyang Emmanuel. Tataramonin kagurangnan. Salmo responsorial, an makakamhan guminibo para sa ko ni dakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An makakamhan guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asin banalan sa iyang ngaran. An makakamhan guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asin banalan sa iyang ngaran. Nagsabi si Maria, an sa kong puso nag-oomaw sa kagurangnan, an sa kong kalag nag-oogma sa Diyos, na sa kong paraligtas. Ang sa pagkamkan guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asin banalan sa iyang ngaran. Hulita hinihiling niya ang kapakumbabaan sa iyang oripon. Puon ngunyan, aapodon akong paladan, kan gabos na kapag-arakian. Hulitaan makakamhan, guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. Ang makakamhan guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asin banalan sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak, yaon sa may pagkatakot sa iya. Sa gabos na kapag-arakian, nagpahiling siya ning kusog, nin sa iyang kamot. Pinarat niya an mapaabaw-abawi, sagkod an gabos nindang kaisipan. Ang makakamhan guminibo para sa ko,
banalan sa iyang ngaran. Pinababa niya sa mga trono ang mga mapangyari, asin ilinangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marahay na bagay ang mga nagugutom, asin isinobol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Ang makagaman guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asim banalan sa iyang aral. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa pagiromdom kan sa iyang pagkaherak. Siring sa itinaram niya sa satong mga ginikanan, ki Abraham asin sa gabos niyang kapagarakian, sagkod paman. Ang makakaman guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asin banalan sa iyang aral. Ang makakaman guminibo para sa ko, nindakulang mga bagay, asin banalan sa iyang aral. Matindog na po tabi ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikakagurahan ang dala na sinbuhay hanggang katotohan. Buhay na daing kasagpuran itatao sa nagtutubos sa imo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito, Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Lucas. kamarawayan sa imo kagurangnan. Pakahali kan mga anghel pabalik sa langit, nagsabi ang mga pastor, magduman kita sa Bethlehem, hidingunta ang nangyaring ini na ibinareta sa to ning kagurangnan. Kaya hidali sindang nagduman, nakuha nila si Maria, si Jose sa kaanumboy na nahulid sa bahugan. Kan mahiling kan mga pastor an umboy, ibinareta ninda ang sinabi sa inla kan anghel dapit sa iya. Ang gabos na nakadangog kan ibinareta kan mga pastor naggaralas. Inigabos rinimpos ni Maria sa iyang puso asin pinaghurop-hurop. Mga tugang an marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, O Kristo. Good morning sa Inugabos, mga tugang. Ako po si Father Jojit. Ako ngunyan ang natukahan na magtauning homilya. Si Father RG po, ang satuyang main celebrant ngunyan sa Nubinaryo kan, satuyang bikaryato. Siya po ang bagong install na pastor sa bagong parokya sa Tuyang Vicariate. Iyo po ang Our Lady of Perpetual Help
Paris. Duman po iyan sa San Juan, Huas, Albay. Para pagkanta tabi si Father RJ. Salamat tabi, Father RJ, sa pag-ako kang responsibilidad na maging pamayo kan sa tuyang selebrasyon. Asin tanganing midbidan taman ang bagong kura paroko kan sa tuyang bagong parokya. Ano po mga tugang ang kaulugan kayo ni para sa tuya? Many times naka-celebrar na ako diging misa. For 6 years, so alanganin na oras na misa, pagmatangang banggi, every Friday, na-assign ako kay itong sarong grupo sa diocese na inaapod Adorador, Adorasyon Nocturna Pilipina. Nagbibigil si Dadigdi, naglilibot kan Santissimo Sacramento, pagkatapos po, nagsisilibran ng misa. Bako sana po mga taga-Ligaspi, kundi pati mga taga-Buhi, taga-Sorsogon, nag-join sa celebration na iyan na pagkabanggi, na kung saan pigsisilibrar man ang misa. Pagkatapos kang prosesyon, that was in the year 2012 onwards, hanggang 2017 po ako nag-celebrar digin. Ngunyan po, sa pagsilibrar takang sa masunod masangling taon kang 75 years anniversary kan sa tuyang diocese, igwa kita ning mga pigigibong bagong parokya. Saro iyan po ang San Juan. As in, mangalas ka muna ngayon sa San Juan, tapos kay Mama Mary ipinangaran. Aram tang panagos na most of us, ako personally, na-experience ko ini, kung naglawag ako seminaryo, ito pong pagdebosyon ko kay Our Lady of Perpetual Health. Actually, bako man ako originally na nag-initiate na mag-nubina, kundi sa kuyang kaklase na gusto magpadi of happy memory, bago naglawag seminaryo garing, nagadana siya. We pray for his eternal rest. Ang pangaran niya si Alan Brule. Very religious na akito. Ngayit ngayon, masimba ngayon kita. Pagkatapos kang nubina sa tabako, kang Our Lady of Perpetual Health, nagsisimba kami. Ang saro sa nahidim ko naman, sabi ko, ang padi, paano kayo ito, depende mo paano sa padi minsan. Ang padi, kang panahon na ito, yung si Monsignor, sa paboritong kang uwas, sagot ko niyan. Sisay ito tabi, aber daw. Hanggang ngayon, nahiling ko pa pero may nagbibisita sa ino sa uwas. Paborito ni nung padi, Monsignor, joke no, tama. Itse po sa padi, matibayo kayo itong mag-homily si Monsignor. Siguro na, very attractive man sa mga taga-tabako. Kaya dakul man so naglawket seminaryo. Ako na-attract man kayo ito, sabi ko, gusto ko man maging padi. Pero dahil ko lang pigsabi sa kataning ko, siya ang originaling malaw seminaryo. Pero magayunon ining pati mga prayers kay Mama Mary sa pagnubina sa Our Lady of Perpetual Health. Sa narumduman ko naman sa mga naghehelang. Sa mga naghehelang, sagkod ngunyan na mga panahon na ini, kan sa samuyang pamilya, igwaman ni naghehelang, ang sa kuyang ina, nagkaigwaning labi-labing devotion, bako na sa naki Our Lady of Perpetual Health, kundi kay Mama Mary, Our Lady of Salvation. Dahil man kami actually nakaabot, harayon ining huruan. Hanggang lang kami duman sa Tiwi. Igwa duman po, kansanit pa ako sa right side, igwa duman na pigsasakat mapareha sa mga ini na makapot ka kay Mama Mary, Our Lady of Salvation. Hanggang lang po kami dumaan. Ang pamibigan sa kuyang ina kay Mama Mary, nagsisanto Rosario, nagdudubina, sarong man sana, sa labang pagduman niya, ang sarong intensyon kan sa kuyang ina, na marahay, susakuyang tugang na naghehelang. Asin sinimbag ang pamibing ito, in 1981, mga tugang, nagbisita diging sa Santo Papa. Sisa nagdiging Santo Papa po ang nagbisita kang 1981. Ang presidente si Marcos pa ka ito. Sisay palan, si St. John Paul II. So sa kuyang tugang na naghihingag na dahil na nga nagkakaon, butot balat na.
So maliwango na, dahil na, sabi nga ni kan mga gurang, sarong uwak na sana ngayaan dahil nagpipirma, magadana. That particular day, kad magbisita si Pope John Paul II, mga tugang, dara kan sa kuyang inaining mga nobina, Santo Rosariuhan, istampita ni Our Lady of Salvation, pigpabindisyonan ki Santo Papa, biskwit, dulce, na ipapakaon duman sa kuyang tugang. Asin paguli ninda, sarong bagay anahiling kan sa kuyang ama asin nina sa kuyang tugang, susunod sa kuya. May nakalaog pala dyan sa iyang talinga, so pigaapod na matang buyo. Dahil ko aram kong pigagaramit pa yan. Ganito pampalayas ngayon kang marumpot na espiritu na pigsulot kan mga aki dyan na ang kulay black and red na mga birulog-bilog nakalaog pala sa iyang talinga. Ito pala ang naging dahilan kung nagde-deteriorate sa iyang salud. Grabing pain pala ito, sabi kang doktor. Ang narunduman kong doktor, kaya ito si Dr. Portades. Hindi ko alam kung pamilya sa Indo ang doktor na iyan. Siya sa nasu, espesyalista sa talinga. That very day, dinara kan sa kuyang magurang dumang ki Dr. Portades. Pigapos, sa kuyang tuwag. Sige, subi, nahali. Nahali itong matang buyod, subilog po mga tugang, duman, luway-luway, nagkaon, nagiraray. Yuman sana pala ito ang problema. Scientifically, narahay sa kuyang tugang. Spiritually, grabe so pagpakumbaba kan sa kuyang ina, paghagad ning tabang kay Birhen Maria, Nuestra Señora de Salvacion. Bako sa yan, kanakol pa akong sa paglakula ako, naglaw ko seminaryo, igo akong namit na, dahil ko mapigtuyo sa kuyang paggabuhay bilang seminarista, sarong obispo, many times siya ang pigsisirbihan ko, sa lambang nubi na duman sa Naga, asin ang sayang istorya, paulit-ulit man sana, ulitong ko ginaro ngayon, siguro na daw nindo ini, si Bishop Supio Balse. Sabi ni Bishop Supio Balse, ako ngaya many times, naghagad kan tabang ni Birhen Maria. Asin, inupiraran ako sa kuyang payo. Binaak ang sayang payo. Not only once, but thrice na binaak. Natangay pa na tapigbaak, may tumor pa, no? Asin, pigtaningan ang sayang buhay kan doktor, 6 months or less than 6 months, magagana na siya. Ano po ang ginibo ni Bishop Balse? Si Bishop Balse, grabe ang devotion kay Blessed Virgin Mary. Ano ang pigibo niya? During the pre-ops, bago mag-operation, so first, pasa ng pagbakang payo niya, pirmi siya nagpapangadyi ng Santo Rosario. Paulit-ulit, hanggang naubos sa misteryo, paulit giraray, asin nagpakaag siyang manto kay Birhen Maria, duman sa iyang payo. Ang manto, baga supig sulot na gubing ni Santa Maria, pag naglilibot bagay ni si ina, tapos yung Peña Francia, Our Lady of Salvation, nagkapapakaraag kitang manto. Ang pigahagad niya na mag-survive lamang siya sa operation. Minsan magadada siya afterwards. Basta malampasan niya sa nitong operation, alagad, sobra ang itinaw sa iya kan sa tuyang mahal na ina. Si Bishop Balse pala, the Bishop of Cabanatuan, pero taga Bicol siya. Not only once, but thrice, binaakso sa iyang payo, and narahay si Bishop Balse. Bako sa ng 6 months, kundi more than 6 years siyang nabuhay. Amen? Puro milagro ang sa tuyang pigurulayan. Pero ano ang tunay na kahulugan talaga kang paglibusyon ta kay Virgin Mary? Bako sa nanamarahay kita sa satuyang kamatian. Suma nagduruan sa Lourdes, may mga nag-uruli, may hilang na kanser, may ilang magiraray na cancer. Pero sabi ni Father Kims, pag lalaki, cancer. Pag babae, kan ma'am, aram na pala nindo. Sabi ni Father Kims. Nadawin ko lang kay Father Kims sa Pulangi. So may ilang na cancer na lalaki, may cancer manggiraray na guli. So bungog manggiraray, so may hilang sa puso, iwa manggiraray na hilang na guli. Pero ang pinakamaog pa naman sa paguli nila,
Anong pinakamaugma? Minsan dahil sila nabulong physicalmente. So nabulong sila spiritually. Kaya sabi ko kay Father Lau, di ako nagtabang pagkumpisal. Yung ko tayo sa pinaka-importante. Baga sabi ko, bakit dahil man sa kuya kay magkumpisal? Tagari sabi ko, miribig ko na ang mga tawong masiribangon yan. Kaya sabi ko, dahil ako nagtabang salamat sa Diyos. Ito ang pinaka-importante. Spiritual healing, not bodily healing. Na may naguruli, na may nakabulong, pero yaon sudayaday nakaugmahan sa paguli ninda. Nata, spiritual healing na ako ninda itong sa ilang kamatayan. Bako napigpasakitan sinda, kundi parte kan buhay nintawo na kita igwaning mga limitations sa tuyang pagkabuhay. Dawa, kita na ang pinakamayaman, kita na ang pinakamatali. Sige ang research kan kung paano kita marahay, ginastos na sugabustang kwarta, ay pamanggirari kita narahay. Pero ang pinaka-the best naman is acceptance of who we are. Sukaluyahan ta. Ito ang tunay na pagkabulong duman. Nag-uruli sa mga nagpiliribid sa Lourdes, maugmaan sa ilang kanag. Dinulitan ako ninda that our life is just but a very short one. Very limited man sa ng buhay ta sa kinabana ini. Haliputon man sana. The moment na dinagdagan ang buhay ta, pasalamat kita sa mala Diyos. Igwa pa kitang mission kayan. So mga dain na bulong sa tabang asin pamibili Birhen Maria, mas physicalmente, mas nabulong sila spiritually. Iyan sa pinaka-importante. Kaya ginigibo so pag ako kan banal na sakramento din pagkumpisal. Alagad, igwa pang mas importante kayan. Di sana kita nagkumpisal. Sabi ni Father Bumoy, sa iyang mga healing masses, many times, dahil sana kita nagkumpisal. Dahil sana inako ta na kita may helang. Kundi, yaong kita sa paghimate kan tatanamo ni Diyos. Yaong kita sa pagparticipate actively in the celebration of the Eucharist is the highest form of celebration wherein we receive totally Jesus in the sacrament of the Holy Communion. Bako sa nang simbolism, but we receive Jesus totally. And iyan ang mabulong sa tuya. Iyan na inaako ta sa Eucharistia, iyan ang tunay na nagbubulong. Si Santa Maria, instrumento. Ang mga doktor, instrumento. Kitang may mga power of healing, we are just but instruments of God's mercy and God's love for us. Kaipuhan palan, bako sana kita nagkumpisal, dahil sana kita nagpilgrimage, nagkumpisal, nag-attender man kitang misa, and the highest form of dynamic participation is the reception of Holy Communion. Tanganing makompleto yan. But sabihon, ining pagdebosyon ta kay Birhen Maria, dahil sana matapos duman period kay Mama Mary. Sa pagparahagad na sa iyang intercession, kundi na maako ta, dahil iba sa tuyang puso, sa kairomikan sa tuyang puso, iyo mismo ang sayang aking si Jesus. Amen? Duman po matapos sa tuyang pagdebosyon sa iyang aking si Jesus. Naglakaw-lakaw man ako paminsan-minsan. As in, sarong Domingo, dahil man ako pwede magmisa, nagsimba man ako. Nagsimba ako, pero dahil mang kipadi, sabi ko, natata na yung padi. Nakula akong katedral, pero dahil yung padi. Sabi ko, dapat pala naghagad ako kay Bishop dahil ko alam kung sa terminal, autoridad na magmisa sa ibang lugar, tanganing nakabisop, nagbisip ako. Sabi ko, nata dahil padi, nakulo na tawo. Ang pangalan kang cathedral is St. Joseph Cathedral. Nagiling sana kami sa TV, so nagmisa pala na padi sa ibong na building, tamas nakula ito. Sa kataning ka ito pong St. Joseph Cathedral, igwa man na simbahan, pero bako man sa Katoliko. Pero ang pangalan kay Mama Mary, ang pangalan kang simbahan, Mary, Mother of Jesus Mosque. Yung sa pangalan kang mosque. Mary, Mother of Jesus. Just imagine, sa mga tugang tang Muslim, grabe ang paggalang kay Santa Maria Birhen. Although, dahil man sinila minimibid si Jesus bilang Diyos, pero sa paggalang nila, yaon, dayaday, sa pagbibid kan kadakulaan ni Jesus. Ipinangaran itong kataning kang katedral kay Mama Mary.
Iniman sa manapaagi sa pagmitbit na bilang ina kay si Birhen Maria sa mga pagsakripisyo asin paginguwa kan sa tuyang mga ina na maparani kita sa pagtubod na ini. Dahil man kita digdi sa mga adlaw na ini, kundi sa tuya di kita pinabunyagan kan sa tuyang ina sa simbahan na Katoliko, dahil sa to ipinasa ang debosyon na ini kay Birhen Maria. Kaya all of us today is also challenged as we celebrate the 75th years anniversary of the foundation of our diocese to share, to pass on this devotion. And sabi nga ni Digdi sa tuyang tema, sinusugo kita sa liwat na ipadagos ining debosyon, ipasa especially to our young brethren sa mga tugang to sa pagtubod na mamigbidan man si Santa Maria. Ang debosyon na kung saan danay nagpapakusog sa satuyang pagtubod. Tindog po kita para sa pamibinin banwaan. Mamibi kita ngunyan sa tuyang Diyos, Ama, na nagpili ki Birhen Maria, pinakaurog sa mga babay gabos, tanganing maging ina kan sa iyang mamumuto na aki, asin ina niya to gabos. Sa irarom kan sa iyang manto, kita tinatabangan bilang patrona kan sa tong Diocese Digdi sa probinsya ni Albay. Lugod sa paagi kan sa iyang mga pamibi, madara ang gabos sa pagkaherak ng Diyos. Ang simbag niya to sa lambang pag-arang, kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa banwaan ng Diyos, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina ni Jesus, maipamati lugod ninda ang presensya ni Jesus sa bilog na katauhan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Ipamibitaan sa tuyang mga kapadian, tangani magdanay sinda sa indang bukasyon, bilang padi asin mamatayan ninda, ang kaugmahan asin pagkamuot nagikan sa Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa mga namamayunin banwaan, tanganing sa tabang ni Birhen Maria, Reyna nin katuninungan, sa indang hingwahon na magkaigwanin danay na katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa samuyang nasyon, na magkaigwalugod nin katanosan, trabaho para sa lambang saro, magkaigwanin pantay na pagkakataon sa kayamanan, nagikan sa rekursos kan banwaan, siring man pagkasararo asin katuninungan, sa taho kan mga pagkakaibanin o gali, pagtubod, paninindugan, asin apilyasyon sa politika, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Para sa gabos na nagihelang, orog na gayo ang mga naulakitan kan COVID-19, makamtan lugod ninda ang karahayan nin hawak, asin ranga sa indang kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Mamumuto na Ama, tabangi kaming makasaro ki Kristo sa paagi kan sa iyang ina na si Birhen Maria. Nangugon mi an sa iyang tingog, asin arugon mi an sa iyang mga padara, huli kay Yesu Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po tabi ang gabos.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, sinan sa indong atang, akon manlugod ni Diyos sa mang makakamhan. Ako ang manlugod, kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakiakuay ning mga atang kan sa imong debosyon. Asin warasan na kaming nagrurumdum kang gawin in labi-labing pagkamot kan sa imong aki. Mapapagpusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong spirito. Itaas an mga puso. Initas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninikwasin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan ding kasagkoran, asin sarabay na mag-omaw, magarubay, asin mag-omaw sa imo, ki Santa Maria, danay na Birhen, pinangidam niyan bugto mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay an kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya ang liwanag na ding kasagkoran sa kinaban, si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kang kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan, nag-aarang kami ni pagbuot mo, na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi. Sa ngaran ng kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa Kagurangnan ikan ng gadan banal, asin ang gabos na dinalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, ulit sa imong aki sa mong kagurangnan na Kristo, sa bagsik kasing kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day ka naguuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang, sagkod pagsulnop kan saldang, malinig na atang, ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami na nakikimeherak, na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabendisyonan, papagkanigo ang pabanalon, kaniyuman sa ng Espiritu, tanganing maginhawak, asindugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo, sa sayang pagbuot,
sinisilibrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya ipinaubaya, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya ning kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubot. Kaya kami kagurangnan na nagrurumdom ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikadong pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kay ning buhay, asin banal na sakripisyo. Lilingyan na mimibi kami ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagbidbid mo kan osya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minamaut mong maulian buot. Itugot mo, na kaming binabago kan hawak kasin dugo kan sa imong aki, pano kan siyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak, asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkot na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kaibakan orog kapalad na Birhen Maria, ina kan Diyos, si San Jose na sa iyang esposo, kaibakan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos sa santos na danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming magmatabangan. Ining ostya kan samong pakipagudian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag manlugod, kan katudidongan asin kadigtasan sa bilog na kinaban, ang sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga. Papagkaniguang magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay ba kan sa imong surugoon, si Dion sa mong papa, asin kan sa mong obispo, si Joel, kay iba kan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayo nama, kay raking pagsaro sa imo ang gabos mong aki sa iman sinamat kawarak, ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akoon sa imong kahadayan,
Naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman kan sa imong kamunawayan. Huli kay Kristo sa mong kagurangan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asing kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Pamibiontan mga tataramon itinukdo, itinugon sa to, kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami na naghahalat, kan maugmang paglahom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kana nabubuhay sin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Patinarauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you.
Uya an kordero kan Diyos, an satuyang kagurangnan na si Yesu Kristo, an namumutan kan satuyang mahal na ina si Birhen Maria, asing kitagabos na simbahan ni Diyos. Uya siya na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong manininigo na ika magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana at sinansa kong kalag mauumayan. At tamanan man lugod kita kan hawak ni Kristo, sakod sa buhay na din kasagporan.
Mamipi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan, nandalan kanibang helyo na pinakusog kan bagsik kay ning sakramento. Magsigkad na maglakaw sagkod sa makaabot, sa maugmang pagkamit nin katuninongan, na mamuraway ng pinapakinabangan sagkod paman ni Birhen Maria, sa imong mapakumbabang surugoon, huli ki Kristo na sa mong Amen. Lord po kita gabos para sa pamibig kay Nuestra Señora de Salvacion. Nuestra Señora de Salvacion, minadulog kami sa imo sa pagpasalamat sa gabos ng mga balaog asin biyaya na itinao mo sa samo kan mahal na Diyos sa tabang mo. Maot niya mo na idusay ang samong mga sadiri sa imo. Kami sa imo asin maot niya mo na itao mo ang samong mga sadiri sa imo habang buhay. Ninhuli ko kami sa imo, kami uya sa pagkamuot sa Diyos. Nuestra Señora de Salvacion, itao mo sa mo ang buhay na pagtubod sa imong aki na sinantunay na pagkamuot sa samong kapwa. Ligtasan kami sa mga salang kaisipan, asin sa mga karatan na kamautan kan puso. Ikalugod ang ilaw na nagliliwanag sa tamang agihan sa gabos na panahon, kan samong paglakbay sa kinaban. Nuestra Señora de Salvacion, Nuestra Señora de Salvacion, Nuestra Señora de Salvacion, gawi nin pagdusay, gabos, Berhen inang mapagampon, ina nin Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa gabos kan kinaban, 12 na taon na uya sa samuya. Kami na nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan din sa imong mga kalag. Na iwinaras mo sa mo, poon kay kaapodon asin arangon mi, sa ngaran na Birhen di Salvacion. Idinudusay mi sa imo, ang bilog ming buhay, sa diri mo kami. Buot ming magdanay sa sadiri mo, sagkod paman. Pano kaning grasya asing kagayunan, ikaan panalmingan nin samong mga pamilya, halia sa samuyang mga banwaan, ang mga maraot na gibo kan demonyo, asing gibuan sa mong runa na paraiso ning kabanala na Kristyano. Sa irarom kan sa imong pagampon, buot ming magdanay, sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin magagom, an edukasyon Kristyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi, asin ang gabos herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulog sa imo, asin nangangako na haliun mi, an anuman na laban na sa tugo nin Diyos, urog na an kontra sa matrimonyo Kristyano. Suruga asin ampuna an mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasalan, asing karatan, ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubikan sa imong manto, ang samong banwaan, ang pagpapadaya sa katanosan asing katuninongan. Bendisyoni, ang samong mga rugaring, ang gabos niya mong paginguwa, ang samong kabuludan asing kabasan, ang samong mga tinanom sa ginikanan nin samong kabuhayan, sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot, asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ni Ama, na kaiba nin aki, asin nin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Tindog po kita. Salve Regina, Mater Misericordiae,
Ora pro nobis Sancta Dei Genetri. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, que gloriosa Virginis Matris Mariae corpus sit animam, odinum pili tui habitacum vicemeretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemorationi litamur, eius pie intercessione abstantibus malis, ed a morte perpetua liberemur, per indem Christum Dominum nostrum. Amen. Ito pa po. Viva la Virgen! Parakpakan tapuan mahal na ina, sa tuyang patrona, Ibisa Diocese, asin man sa lambang seros, sindong presensya, salamat po sindo, parakpakan tatabi ang lambang sero sa mga sakripisyo, pagmatanin amay, salamat po sindo. But ko tabi na midbido ng lambang grupo, komunidad na yaon digdi, kan Vicariate of Saints Peter and Paul sa pamamayo kan sa tuyang Vicar Foreign si Father Jojit Borromeo. Prakpakatan mo ng bilog na Vicariate. Sa ang mga taga Saint Michael the Archangel Parish Uwas, sayin po kamo, please stand to be recognized. Please stand po, makitindog. Uwas Parish. Wow, dakulon po para pakantatabi ang mga taga-Uwas. Salamat po sa inyo. Thank you, Father Dennis. Asin mga pag-iriba mo po. Father Joel. Thank you. Para pakantaman po yung duwatang padi from Uwas. From our Mother Perpetual Help Quasay Parish, San Juan, Uwas Albay. Igwa po digdi, apuera ki Father JJ. May schedule man po kamo ano po, madigdi. Ano rin po ito? August 23. Parakpakantaman po giraray sinda. Father J, thank you for presiding this Mass. Our Lady of the Most Holy Rosary Parish, Balogo, Uwas Albay, Father Don. Salamat po, may duwaman po kita parakpakantaman po sinda. Thank you. Gari may schedule man po kamong pilgrimage digdi. Saint Peter and Paul Parish, Pulangi. Pakitindog tabi. Salamat. Parakpakanta po sinra, mga taga Pulangi. Sa pamamayo ni Father Nino Tuyo, kay ribanan po digdi si Father Totot and Father Mons Kims, Mamo Kim, and Father Aaron. Parakpakantakan mga padi po na nagsabay. Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong Pulangi, Father Eversegi. Wala sinray di po ta, may separate man po sinra. May separate na vicariate. Ma-separate pilgrimage po sinda idi. St. Anthony of Padua Parish, Ponso, sa pamamayo ni Father Ed Billen. Nasayin po kamo. Yan man. Ito saya. Thank you, Father Ed. Thank you. Father St. Dominic of Guzman Parish, Matacon, kapipiesta pa sana. Father June Chabinia. Kayo man po idi. Tindag na po. Tag-usad sa na. Tulok kita idi tabi. Tulo. Yan si Father Sedo. O yan. Tulok kita man idi po. Kapipiesta pa sana kaya. Kapagalman. Mga taga-Matacon. Okay. From St. James the Greater Parish, Libon. Aside po sa mga taga-Libon, pwede po magterendog. Salamat. Parakpakantatabi. Father Joji, thank you. Si Father Sedo, Father Joji, kamong duwa. Okay, thank you po sa inyo. And then si Father Bert Crisol, Miraculous Medal Mission Church. Kayan po idi. May actually namo na po sinra. I think
Saturday, last Saturday, nagidi na po sinra. And then Father Atoy Recto, St. Rafael Parish, Pantao, Libon. Minsan na rayo, adi ka mo po. Salamat tabi sa inyo. Okay. Gusto ko man po pasalamat sa inyo sa mga pamibi, asin tabang nindo sa harongin mahal na ina. May nakita ko po iding mga alkansya. 1, 4, 8, 9. Siya man po na alkansya idi, na i-offer po. Siguro sa iba da pa alkansya, pwede po kamo magbalon pa uli nin alkansya. Tanganing next year, kaya kamo pasalubong po idi sa harong nin mahal na ina. So available po iyan dyan sa souvenir shop. Sa mga nag-offer po, kan alkansya, salamat tunon po sa ido. Aram nindo, ang sources na po kan pagpatrabaho po digdi, saro na po yan na alkansya. Nalingawan ko garing maghagad kan report. Pero nasa ang first year, so enot na paluwas, ang nakabalik 3,000, 2022. 2023, naging 200,000. 2024, nadubli pa po ito, nasa 600,000. So iyan po ang sa alkansya. Kung kaya po, nakapagibo po kita. Siyempre, may iba pang sources. Arog po kan Huroan Musical. So, nahiling na po nito itong Huroan Musical. Dakol pang day nakahiling. May stage po girari kita kan Huroan Musical. Hopefully by December. So, yan po. Yung nakapagibo man po digdi kan retablo, altar, ini po bilog na santuario. Pag dyan po nindo, masakat po kamo atyan, kung gusto po, digdi ka mo maagi sa may talisay tree, pa ito po kan sa likod, may makita po kamo yan na agranan, paitas po yan, paito kina. So, napaayos naman po yan, salamat po sa inyo. Yan man po sa main staircase, na paiwas na naman po yan, salamat po sa inyo. Sa pagbuelta po ninyo next year, dahil kadaklan po, once a year man sana po, may nabuelta digdi, may maabdan na po kamo idi na bagong CR, may was po na CR, may pang budos, kung sa mga kus, padudo, kaya man po yan na and then may pang PWD, and then may aircon po ang CR, sabi ka nagtatabang sa to. May aircon, maski magkaturog muna ka mo, sa pag-CR ninyo, 1 hour. So yan po, maabutan po nindo next year, and other things. Natata po, ayos na po ini, arong ninmal na ina. Kan bago po mag-abot ang 1976, na iyo po ang 25th year kan Diocese of Legazpi, and then 200th year kan Debosyon kay ina, para paayos man po ini kan mga padi kay ito. Siring kay yan, next year, Diamond Jubilee and Marian Jubilee kan Debosyon ta, naghanda man po kita with the hope and dream na maging national shrine naman po ini. 50 years na kitang Diocesan Shrine, pwede ta na po ining hagadon pag hinguwa na maging national shrine. Pero siguro, data po ini kaya next year. By 2027 na sana. Susunod na sana po na rectory day, amo na po kan magapa national shrine. Pero the preparations will be done before he comes. So, yan po. Pagtarabangan ta po. Ang mga po, para mas masabutan po nindo, may sinurat po ako sa inyo ng mga pilgrims and devotees. Hindi po sa second page, Kansiliab, newsletter, yan po si istorya kan, the 2 Jubilees of 1976. Taning di tamalingawan kan so nangyari no 1976. And mas ma-appreciate ako nga may Diamond Jubilee kita ngunyan. And then the details of the schedule. So, pwede man po ini, you can find also some of the information here sa Facebook page. Paki-like po, paki-follow Huroan Church. And kayon man po kita nin website, huroanchurch.com. Kung may mga parientes po kamo ako sa abroad, pwede nung i-share po ang mga information na iyan pa sa kan website na po. Sa mga leaders po, like kong leaders, kan mga parokya, pwede po kamo mag-proceed sa office para mag-register po kamo kan sindong grupo. Kung pira po kamo, kaya po kita Pilgrims Group Registry Book po iyan. Pag i-monitor ta po kan mga
bisita po idi sa Diocesan Shrine. Dahil kay taman po iyan for future planning and para sa mga documentation sa pag-apply tang maging National Shrine. So, after Mass, mag-proceed po kamo idi sa office. And sa mga may alas 11 na, may lunch na po kita. So, imbitado po kamo sa likod. Kayan po yan hall. Pero da man pagkaundaran ninyo sa balon ninyo, ready po, may lamesa, and then may ulaan po ito sa hall. So, it can accommodate up to 100 na tao. So mga mga pwestuhan ide, sa likod, kayan pa po space. So, amuman siya na po. Salamat po sa inyong amin. Lugod kan sa itong mga pamibi, darhon kan sa itong mahal na ina, kay Yesu Cristo sa tong kagurangnan. Viva la Virgen! Viva! Para pakantaulian mahal na ina, sila ng bagsero. Thank you. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa semong Espiritu. Kami gabos ng mga pari, mataw sa inyo din bendisyon. Bendisyon ang kamo ng Diyos na makakaman, ang Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Lakaw kamo sa pagkamuot sa Diyos. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva la Pagpapakanyakon sa Virgen! tuyang mahilala. Gawin ang Birhen, ay kamarahayo, sa punit siragan, ikanagayuro. Birhen Maria, sa tuyang ina, isini kami bayan. Birhen Maria, sa tuyang ina, isini kami bayan. Pagkatapos tabi kan uwas, Pulangi, Parish. Sunod ang Libon. Okay, tapos na sa uwas. Next, Pulangi. Sunod tabi sa Pulangi.